Видеокеген эфирге сахасыра информационный бери студияга Татьяна Филиппова Лалибин. Бучаскатахсар сүрүн сонунтан билгендеребин. Дойду президентин жагалынан вакцинацияны ахырга камнас агылан туран икки өрөбүл күн көрүлүүгө. Элбек кесил жарсирдергер иридебил сыя кытаатар бүгүнгеттен спорт объекттергер QR кодунан килдирелер. Ленинград блокадатын ағылғуын сылынан бенселі ақтырге бір кемне құтылы бір көрілуға. Мені қаңыла сұлығын араңас, онынан мәңен әйлектергер саңы қодон комплекстара үліға кейбділер. Үйе білутегі оғыз күсвадын осқолатта саңы музыкалны инструменттері үйеріқтірелін онына литература арағын. Бүтәхек жақшынан уынан 404 дөн тұхынша тонна небе, мәліуентен тонна тақса тонна кытанақ тағаны хатейтілер. Білген өлінеті қол бұқтақ пароходсыз алты 15 судната үрістерге өлелер. Алтыне үйгі ирері болан уаллара асиотраваттан сангарға дері ұсты бұттыра. Өліні бағығар, онын ортатуғар у тағыма түхерден ехтенірелер. Жүкускай аллара бәстәк тұхайытынан тағағы тағар судналар үлені салғылылар. Оттон алдан үріске әлжікен, ұс майы әлжікен қайысқанан паруымынан сыры тоқтау бұта. Сангарға мұғыс алуанайын нұр судына арыллағы бүтәхі қаян бұланыныр. Мұғыс алуыр ал капитан Бабичев жүгурнай әрхимінен алдан үріске күн жыл тұргүн контролыр. Жатайдағы судына собота жатай, төқтүр, жатай қайысқанан судыналар тіксер сірдерін, онына мұғынанайын нұр соларын білімдер. Отын жүкускай аллара бәстәк қайысқатынан паром алтыны хүрбе хеттіс күнігер дері сылжыға. Сақасырын атын өрістерігер паром сырыта барыта тоқтау бұта ден транспорт министерісі бата ехтенірер. Тұстақ қайысқанан сарсырды 5 жастан кейхә 11-ге дері 12 паром түхет оларынан көрін айынныр. Амма ұлығығар соғы-соғытоқы өрісің ор тұрар 2 шақыр нәхелегер күн бүгін 500 сүрбе түйет кейел оқсыған олырар. Нәхелег жаны күхін, сас, өрігі тұрғырға үгіз әрейі көрісір. Чолан барадуқта әм том тахарға күхалға өскір. Білген күн жыл сылаз болан өріс мұға тұралик. Итенне қамсы кемегер бұ бапрос өссі сытыр қайдаден олықтақтыр айманалар. Ғылжыбыт жоны суыл ес соғынан орайон кенегер сатан келдер бәттер. Маныққан әхелек жағалтата қағыздасылын моста тұтуытын әбетер салғын олбақтақ суыналарынан қачыны тұрырсар. Суғал кегер идағына ен олық өксаллақ бұғылақ майғыларға маны бәртілі өтенірі кәлін абырын әп білі бүкіндерге. Бұйылғы мұспын тұрағына үрдіғын бейіға бұғаты. Маннық өксаллақ онына тұбы сол қайтырытын көмегер бейін әйлек бітігер баздушный подушка ен әрі көрдіктар абырықтыра. Оны тұбы бейін әйлек біт бюджеті оны қайбат. Оны тәйін кетен бұт ұба простарға үрілігін бұн әйлек біт тұғар олағыр жағар оны жанығар. Өксаллақ бұғылақ майғыға сол бұт еспет қайтар батын көрдіқ бейі бағыры әтібітті. Сүрбе төт сыл күйтті бүддіхелер қатыр қолықты ақтыра. Намылу ғығар суолу тұпсырыға ұлыған үлі ұйтылан бүкіндерге құттала соғы оны қачысты балақ аян соғылара националный бірайығынан қатырыққа дері толыру асфальт тәргеліне. Нүрген Романова кепсер. Олықты ақтыр соппардар сүргелдергі төгілілен үрін қарылықты әбіт соғылынан үктетен массыналар бараттан кейділер. Бұқайысқанан ұлыз қотығын әхелектері кәбәйілер саңа соғылыстын аянны ықтыра. Оны оқан нам қатырық соғылын саңырды үлеті олыққа керергер, су сәтті өн сәтті қачықтамыт әпетіні сәқтірілді олыған үліне ұытта оғанна болжағыр тұттарды. Үлі осы сумады 611 миллион, 2 хылға, 2-тінші хүбе хылаққа 205 миллион, оны қалбыт 3-тін тақы миллионы 2-тінші хүбе 5 хылақ үлі. Бұ екі сыл тұқары суалға 130 үлігетті бүгірді. Сүйістен тақса модон техника үлілерді, маны тәне 30-тан тақса олықтағы жан көме болылар. Туақ бар үліне қатырық, онына модон нәхелегін әпшесіні сәбейді контроласты. Оның олықтағықтар үлі қачысты балақтық, собастақтық ұтылы бұтын бәлі етілілер. Бұ бейді сол бұтын олыс көрі әріптіп қайдақ үлелілерін көпсі тұқтыларын, оңыраларын, олен олық мұңырауық үйелен қай тұрабыд.
Солу оңыруны тенге 13 автобус тоқтабыла тұрды. Қатырқы кирәхінтен ағы уантан тақса улусаны сырдатар уат тардылында. Нәхіле кейгер 2 бересте ұхыннақ тротуар бар болла, балтара берестелек күрі оңғылынна. Онын кейін улуса ұстын саты сылжатшылар құттала суаққа мұқтыра. Үлі манан мұғырдама ден Сахар Республикатын транспорт оны сол қайсыбатын министрі Владимир Сирцев ехетіндерді. Аныңызғы ғылға бі проектной улени заказывают он на че ики усилена келехпи ван ну солту туга туту туга Народ олоғысайдаргар бүтін олоғына набыт бөдің политический деятелі Максим Мосов әхилге үбілейдің сылын көрсі, түрәбіт нехлегер өссе да солталақ тірәхінлер күйтелілер. Юрген Романова, Иннекеті Кирошапкин, Саха телевидениетті, Намылуға. Дойду президента Владимир Путин регион бағалықтарғар, онна терілті салаячыларғар, үләхеттер вакцинацияны ағыларғар қамнастырын қалыларын туран 2 өрібіл күні анықта ақтырын әтті. Иккегінен 6 оннырттан үйе састақ үләхеттері, онна олық сүйбі тұрыл ақтыры түет неделі ұстата, рақтан үләға көріқті әқтір. Үсігінен ағалығы терьер сирдер, аралжытар тәрәхіндер, кейхәңі түйінгі үләне тоқтатолдырғар соруйда. Оны сәрге уапсастыманай транспардарға санитарнай эпидемиологический ирдебілі контроллур үләне көрдер. Итенне президент регионарга медицина бригадаларын ыытары ковиднан уустук балыгыняалактарга оборона онна ыксаллаах быхы майгы министерстветин көмөлөрүн туганары ээтиндерде. Республикага коронавирус табыт киях саны 215-ке теңнесте, бутухунан регионнагы сухал стап ээтиндерер. Ол курдук Жакускайга сүйүстүрдүн 3 кихи ыалжыбыт, Мирней районугар 13, Алданга 12, Нерингрига 11, Мингеханалас онна уус алдан уустаргар 10, Ленске, Нюрба, Өймөкөн онна томпол уустаргар агысты түбөлтө белгиленди. 19 районга 2-тен 7 кихи кадери ыалжыбыттар. Бүгінгеттен спорт объекттергер QR кодынан әрі кейрек көсіп, әбітер коронавирус табытын тұхынан анал сертификаттақ болуқтақын. Ити тұханылылар болжыға 6 ұй. Бұ тұхынан өсі аспыт неделіға сәретін тұралылар. Ирдебіл бүгінгеттен күйігер кейірді, оттон оғылыру бары брабыланы тұтуған түріппі цірден ағылықтақ. Бүгін Харсадаттан жамнар QR кодынан кейрек болдылар. Келелілер, оны әтіне тұрар камераға специально көрдірілілер. Көрдірілер, онтықтыр бі яхаманы мониторға тақсан келер, онтан паспорт показывают, потом баралылар, кирелер дәлші. Джон Юренен әрер, әрдеттен бік-бік болан ұлақан тұқтағаны претензия болық. Нюрба Лухугар саңа коронавирусной инфекция тұруғыттан улус жағалтата, оперативный штаб улустағы кейін балыға, олықтақ Роспотребнадзор салата, нехелектер терілтелер салаячылары түмсен бұланна құләні ұталылар. Бұтымегер Нюрба Улуға нехеленені вакцинациялағынға қоғаны соқ күрдірілі. Күнней Антонова кепсер. Нюрба Лухугар, нехелені олақан сағыстағы жанын ағығын біріген вакцинациялағын бұланға тұрар. Олы бәтер 12-16-17-17 кейхе тәңнәр. Мантан бүгінгі күнге бастығы компанияны оны спутник лайт вакцинаны ағысаң артығынша кейхе. Толыр үкі компанияны 7-16-17 кейхе бұд. 6 икенне қаттан вакциналағыны 362 кейхе толыр бұд. Спутник лайт та болуын, гамковид вак та болуын, эпивак вакцина болуын. Ары чапчықтықтік ұлналылар, хорық жандар олықты ғыдживаттар, бұл коронавирусы ұрытынан хорықтар болғаны амбулаторна, чапчекетек, абыштынай ОРВИ күрдік ағырдалылар. Олен бұл күтчу бұл вакцинаны ұлыққанады. Улыс жағалтытан оперативный штаб кейін балығаны оны Роспотребнадзор Нюрбатағы салатын күтті. Үксесетімін әқті көлелейлер. Нәхілейін ағат бағастағы болуынден ПЦР оны ифан алештарын тұттырыр төлебірі улыс жағалтытын бюджеттіттіні білен үсті көл күтчеттілар. Сол күрдік ПЦР анализға түгінші ағыс мөйіғай болуына бігі білген нәхілейін алты мөйі құтыттары қықтанына, онтон ифа анализ түгінші 5 мөйі болуына білген үс мөйі құтыттары қықтанына. Таманы күтті әрге бүкелемінен дейліға құлыбыра өлі бүлкіндерге ұлыс бұтығар бұлан бұғытынан тұрырды бұд активнай вакцинация ғанлағын неделеті ден. Маңыттан бұғанға вакциналар жомұтығар білістері 10 тұр құрдықтан розығыш призов құрдық терьерге бұлан ұсыл деп, тұттан бүгіне президент штаб көсі жөп жылан бұғарықтақ бұд.
Нюрбол Угар, Хонон Букелер, Ухунревиллерге, Кехтех, вакцинация, Ханедилите, Итлера. Манесерга вакцина Нусангалачларга, Олохтох Махандарга, Сорох Бордуксиага, Чепчетин Холдерболога. Була Науле, Эсседа Салханар. Кюне Антонова Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Сахателивидинете, Нюрба. Ортахалама улухун кин балыхатын сүрін бұрахын солбуячы Иван Нетребенке ихтинер битнен. Күн бүгін манна үстігінче 300 керінге кихи бұхын ылбыт. Бұал туан хетті сылай ағыз дехәрі бұрхын әтінгер. Отон ковидтан вакцинацияламыттарға бұран ойнынор. Манна балағаныйын 19 күнігергері улуу сехігер бұхыны ылбыттар күтталлар. Лотерея әрде ойнын ұқтағын эпид балағыне устугуран тирәхін көрілі біде. Бұраны тәне атында сыналақ біріз үгізген улуз бахалға Евгений Слепцов әтті. Президент Жахал Гаралогуран Ленинград блокадатын ағуғон сылынан бенсиелі ақтырге бір кемне ақтөлі бір көрілуға. Ол күрдік за оборону Ленинграда мәтәлләк, бейтер жителі блокадного Ленинграда ден бәлелек жоңы сетенге ұйыға бейін тұңчылақ солковайдақ саңа төлі бір анынығы. Дойды үләға министер сібәте ехтенерерінен бұ үбі хәттуон хәтті тұңчы кейі тұтуға. Тұстақ Жахалға премьер-министр Михаил Мишустин илі баттады. Республикаға нәхеленіне берепехін сүрін түхімеған иккес неделеті сағаланына статистик үләхеттері ехтенерелерінен біліңі тұрғынан республика олықтоғын түрден бірігіна берепехі асты. Оттон қатасқа суы тұчу түләті қайдақ тірелерін Екатерина Мозова білісті. Сандыгар иле бірақпыт сумкатыгар планшетін Уктан Валентина Катылаева бүгін Малгин улусатын олықтоқтырыттан чақчылары түмті. Хатаске берепеге бастығатын ұйтар болан адрыстарға бұтылылар. Эбейтін суал келерген қалты тәбіне сылдар. Аны тұран жәлік ұттар үрен моргүй бұтынан 10 тон мантан ойын тақсан ұқсаталдар. Орықдендір желерер хоқтар, үлі либералдар болы. Кейхекелелер, қаллан қарыңыран қалыр, кейттатта күттінаны кәлбәккен. Планшетім күтті тоңын қалыр, арылдылақ болан қалыр. Оны жиағарды үйрен тияныттыға еқкінен, тоңын аны батареті бүпі күддікінен бұрын, сәмде батарейлі. Планшет экрана тоңмұтын ұтта күттабытын үрдінен Валентина сәтті онтан тақса ұғалға сұрытты. Барды 169 адырығы кері ақтияғаттен олақанын бұны делаға бүтерем дейір. Хатасқа барды 10 берепеге ұтачы итінлік түбігіре сылдар. Бұныне 2-ші 10 сыллаққа ұтылы бұт суат үшетілетігер, хатас дегілегер берепеге ұтачылар 900-тен тақса адырысқа сылды бұттары. Очаларға нәйлекке 3-ші 600 кейі олырыры білі біті. 10 сылласты білден тұран нәйлек кенгәтті жаны сәргеті әбілінде, онын бұйыл бұл берепеге ұтачылар 3-ші 700 адырысқа сылдықтыры. Оны тәне қатасқа 2 стационарный участығы тәрі біттеріттен бір дестері олықтоғы жағалтаға арылды бұд. Ольга Аконушкинаға 2 түген сылтақ болан стационарный участыққа келді. Бірінен үлелер ұғияна мантан 5 қамылақ серге бар. Онтан аңғы серінен электронны көріңі талығын телефоны атақтабыд. Телефонымын жынан қалыпты қысызлығынан керекпін. Олеген ватсапқа білдеді көрімен администрацияға перепіс болар әбіттемен. Үләбіттен да чүкасын, олеген. Нечас үләбіттен көңілдің келі. Онның олай кетігінші 10 сыллаққа әмей аспып бұд. Онның олағына қолы бұр. Мүсі олаға өп болықпына білген ұжы әбілдемет алтта олық бұд. Оның ағыз кейі туғынан чақчы программаға бірде кейден қалды. Бір кейі Оны құлбары әлбақ, семиятыға әлбақ болықтан құлбары жасың арылыл ұрқысып. Жон көтіп бет, ойды қабап бұрғы беге бері бет. Сонда бұл планшет болан, ол оны да дәжі көтіттіққаны дәжі ұйыппаттығаны. Қытарам баран тұрыр, оның құлбары көнері қалыл, оның кене көніттірін барын білді дәжі атын бұл құрыстарға барар. Үйтіларға қатас жана күйер сетімінен қота құрыйдулар әбіт. Көрдігіні күйттері ду, Василий Пенеген қапсабар телефонын үрдігір түхен, берепеге аспытын туғылыр дәлені көрдірі оқсыр. Кені суат ұшот үләді сағаланатын қытары әппеттен ұйппыт. Мен қа ватсапқа сапшын екәлбіті, оны сылқала қата, қайда қағы қысы бейден. Ол сылқаның керпер госслуған арян бұрсы бағатық бапростар керәділері біт. Ғудыргу бағай бапрост, тоқтағаны ұстуға қоқ. Онын болдағаны бәйбін, оны олар бұн келдер бітім, жем данайын келдер бітім. Тоғын олған қас, 5 минуте егер барытын асып түм бәйбін.
Бүгін онна бейіға табығастағынан электронны нема ордық. Олырәрі қоруйдар берепігі ұйтатшыға бұға көстіуақтияқтары әрәрі планшыққа тақсан бербәкке турайдыр. Контроллыр үләет әме программаттан иңнер. Суат үшуат қамыта жәнкетік білдіяқтияға әме сатаммат. Олығын бейіға күн айы бұ манна барды көстіні еқтияға тәпі мүшенетінен дөғі бар бұдын. Олығын бейіға білген кенелер бәлерін мониторинларыттан ұйталар. WhatsApp-тан ұшчығыны бейіге құмағыға құрына бұдын. Онтан бұл программа барды үшейдік, сетедік, олық үшейдік үлелебіті болдар. Үлебіт бұдан чапчекі болуыды. Олда болар қатасқа суат үшуат үләте көхтіақтік бара тұрар. Бүгін күнге 506 адырығы сұрыйдылар. Ондың республика үрдінен берепігі ғыты түрден біріғыңы тиен, дойды тағымығар бастыңнар кәккелергер ихебіт. Екатерина Мостова, Георгий Григорьев, Қатас, Чекускай. Кин Коракка Артикатағы Агротехнологический университетка үрдік өрәккенне ты қағайсыватын бігетік сайынларыға анаммыт блок семинар бастықы күні ғытылынна. Бұ Казахстан университетін күтті-күтті гастерәхін Erasmus Sagris-ден грант бербіт күғынан болар. Манна 36 күттачы ол хигер хүрбе бір аспирант саңа өрәк модулін тобулан аспирантура уна докторантура программатығар келлерін берехтірі. Этіні тенге хорғор мостағы ити, ахын өлін тұтту, продукцияны оңырон тахары, ты қағай айсыватын сайынныры теметігер анаммыт семинардар, лекциялар ұйтылдықтыра. Сетте күн ұстата опыт атастығықтыра, саңа немалары, модулары толкойдықтыра. Беге университет бұд, бұ Казахстан университеттарын күтті үлілер, ұрқұттан. Доғылар бұдынан беге оғылы бұ Казахстанға дейінлер, бей семестер әме өрінен келәлілер. Казахстанға келәлілер беге өрінелілер. Ортан білген әте пандемияны сөбәстен барды, дистанционный форманан бары тұрар. Оны Казахстанға өсі білген бұл тұйқа бо ікі дипломы оларға, Россия дипломын, оны Казахстан дипломы оларға медоғаларынан оғылыру өрезебет. Сүйі ақсанын атшаппат, тұйысырын түрік жарғын сүйтәрбәт тұхұттан, мәне қыңыласылуғын араңас, онына мәне әлектергер, тұйысырыгер жоғыз қағайысы балары өйөхін программатынан саңа қотын комплекстара үліға кеддилер. Гүлнара Мосова зейлекіпсер. Нәхелет тұтақ кәперетибін сайыннарар хорғор мостағы ділетер сұғылттан сүйісті бұғанаммыт анығылы тейіпті қарашынай құтын тұтуыда түміктенен күн бүгін бейінші түбі саңа комплексқа қыстыққа керен тұрар. Арыңыз нәхелен үксі сүйі көрәтші өтті күджаға састақ жынныр олен. Білін кенілер бітен қалылықтырына бұл сүйі ағыр тұрыптақ нәхелекке. Негін амыт оны ағыртын мары бұд, жомыт әспетінер демет, әлбет әрбет. Бұл дүші мұны тұлатын еке кооператив бәйте сүйілінің астыны. Кооперативке ұлыс жағалтата көмі бұғытнан саңа тұрақтыр бәлі құннулар. Саңа көрілі Қадар Салаятшынан Петр Петров ананан кооператив 5 үліхеттәк үлітін сағалата. Өнер нақ бұлағын хүббе бір, бұлағынығы пақа. Та білен заявқынан бұлағыны құлығын, әтті ондан таққа сөйі кейден тұрып. Сөйі тұрғылары құлығыра түйінші төтті мәхақ, бұл ұлғанынаған, онында бұл қаракеддер бұлағыны барта күттен ер, сөйі тұғыттан бұлағында. Мәнен әхелеген қаққақ кәпіретебе сөйіні көрігі өңетін оңыруға ұлғысқа ұлған опытта қағайстыбанан білілер. 2018 сыллаққа сөйіз төбіғанаммыт саңа құтын үліға кербіте, онтон бұйыл ғраңы текстен әбі анығылы сендвич панелінен толыру механизи раваннай сөйіз төбіғанаммыт құтын үліға керді. Бұлырым бұланы сөйі отмас ағаян, білік хөрюді қаян, сөйіз 716 төбіні бұлырын кіста пұппыт. Бұйыл пақа білінгі тұрғыны сөйіз бейін кей заявлене берін олырар төбіға, оныттың өсі бағылар. Оның сенбес сөйіз 710 төбі керері бұл. Хан құтымыздыр ғанны керер, оны анырабдыр бұны собан сөйі күстір болар. Оның екі құтынның күстіп өт. Ұлу салалта да кәперетепке саңа мені трақтыр ұлыналарғар сертификат тұттырды. Бұ көрер обслуживаше кәперетептер үләлер болақтарына. Маңна отчағынара бұ нәхелектер бітер, бұ сөйіғақ саңа атчы қоқтақ, оны салғы үлі қамнас тәтімнәқті барықтақ ден политика. Атын нәхелектер бітер, маңтан кәлер ғылғы этап бұғытынан көхін еқпет. Ты қағайстыватын министерстіпеті әккес ұлыстата түрдіңтан тақсам әлуені кәперетептерге бербіттеріттен аңарын мәне қаңласылуғын қағайстыбалара ұлбыттыра. Бұ көрдірір ұлысқаты серен сайыннары тігір хорғор мостағы ділетерге үлі қамнастағырылақтық барарын. Гүлнара Мосова, мәне қаңлас.
Бирджигестех улохтоға Сергей Кандаков аспыт сылтан Тимири Ухаран сонун өңенің орыр. Кене күннәғі үлетін улыстағы ұстар бөлі құпыт кетен көрді. Магнаюта Сергей Тимири Ухарыны әбей жарық бұхытынан сағалабыда. Былырын бәйдіні бүнен анал абырудаваны ылынан сатабылын чөчөен сағалабыда. Онтон бұ сәскіттін соц контракт көметінен саңа күстяқ улахан аппараты ылынан предприниматель болан Тимири Ухары білігін Сергей сүрін доход келлерінер үлеті болла. Оты дейетін бәлірі берелдер бұ қолыбыра бұ қарыс қалы кен мұны Таңаханын тегілі бітейін варианын қолуыра етелілер. Маңды қарыс қаллақ, жие ғуат қарыс қаллақ, жие кәрген қарыс қаллақ енден. Оны жүзе әйін білі таңаханын тегейден олақатын болдығы жа. Темир варианын жүзе бәйін тоқ күйдан оңыр оғын. Күйдатықа қар, тоқ күйдатықа оңыққа ел болды. Қатанар бұл. Хем бі бастан оңыр бадық қарыс қалғын оңыр орғар, хем бір үніре керейдіақ болар. Тоқ күйдуғын, қуыттуғын, қайығын. Оттан уже ол жоңыр бұжы қарыс қалған аныскі кемір хакастата жоғар итүрген оғыз. Уже әрізбердірі барта бар бұлды. Сакастачы бейтін тұз бағатын темірге түйерен мангалтан сағалан оронғы ол бұр бүті яңығыр тие мандардан жошуер. Оттан бұр отар әрізмерін мені бәйім жоңырыр тоқтақпын дебі ұстойқалақпын. Онына бұр отатын кәтеті 4 метр болар, каликатын кені 1 метр болар. Деребіне ол апы кей болан білебін кен бұр отар әрі мас мұз келдірілгі ол бұтырақтыр керегі қайырге әрі кен бұр отан ады. Ол қоту ойдар күндік 3 метр лақ бұр отаға күрі аспа болар, керегі тақарға. Меха 4 метр болар олы ұстабы қастақ. Бұ манна бәйім ежедже бодобоста керегер, септик бардағаны, ұлақан техник керегер табы қастақ дейін. Онына әтем әті қолы бұра бұ кені әскейгер қытар хамайтуға. Бұ оғордара, тұлықтара, ұнырық қырығы байды оңырыр. Оннаттан бұ Біліңі ханға ұяға қолыбыра ханғалы барыта қырғыбай күна қолыбыра жені көддірер бұлла қолыбыра. Соның үңі Джон Сергесен әрейтін ұлан білігін дойду арас мұндықтарыттан сақастылылар. Адлиана Тастырова, Михаил Мардовской, Михута, Гуарнай, Берджігістяқ. Москваға болбыт Mercedes-Benz-тен мода неделетен икке саха дизайнерын келдексетінен арылынна. Мода тәрәхіне 6-19 сүрбе өз күннергер ұйтылды бұта. Светлана Габайдулина Абзаева ден келдексетін кен көрюге тахарды. Кенені Сергей Лилия Иванова, онына көрдіруге соғытоқ әркеге Глеб Хорошев кытынылар. Сандары Шарина Аль-Кафтан ден айыр өлетін білгендерді. Таланнақ модельер Москва визажистарыттан, фотографтарыттан бірге үлелегі туғынан әтейлері тұтты. Мода неделетігер сақа сіреттен ағыс модель күтінна. Бұл бастығытын республикеттен әлбәк кейі күтті болыр. Көңіл тұстуға сақа сірен сүймірдемет хамандата саңа таңастары тұтта. Сырдық онына қараңы қаллан көйхөңіне спортивный көстімнері кәтен тренердер онына спортсменнар республикет жейін көміскі тұрын оқтыра. Спортсменнар бәйлері әтелерінен әрчілі хамыта таңастан саптан ұлхан тұтылуқтақ, қая әрі таңас ұяғыны түргенлік түхерерге, қая тәрі әті ететерге, ноғырусқаға бәлемнерге көмілігір. Бастығы көріқті хилер номну сәтінне ұйға бұланнамыттар, онын олаттар икіне делелі бәлемненеге келділер. Қаз бірді спортсмен вакцина ұлбытын тоғылыр сертификатын тағынан білігін чөл тұрықтағын бігергетер ПЦР анализ түмігін ағылбыт. Бұл яғын түйірі бітер тұңмат таңасына да, бұл ғонышына ген болар. Ол яғын түйірі бітер әпінің тұңнар бат, олығын көліғіні бақ түгенін тағарыр. Тұм басын әйгі көліғін тағарырға, арызменке тарамалыма күрдіқ тәңнауыт станси бітері. Атар жібінке кәттен ұлан көбейдіңдер шортик футболқа. Ачағына бұдан түргенін теретен дәртіна біте ұрдып болар. Та чәпчігі үші дүйінар, ұға тұппат, қаршысаты үші. Үйе білуітәғі оғы искусватын осқолатта национальный культура бірайыққа керен. Саңа музыкальный инструменттары үйерәқ тәрелін, онына литература рағынылла. Бәле түген тұғынан Валерия Золотарева сырдатар. Бұл банкетка для пианино ден тұғына, бұл регулировкаланыр, специально бұл пианино анылына, декка ден бұл импортный. Икі тәхінші сүрбе бір сыл үйрағы жылын үйе білі оғы искусстудын осқолата үйері үйләк сонынтан сағалата. Арсия бедерәсиетін националны культура бірігер керен опсая 4 миллион әтті үй сәтті өніс тәхінші сыл көбай үбіләхіннәқ, саңа үйрәқтерелерін кенегелері оғанна саңа музыкалны инструмент арағын тұттылар. Федеральны государственны требованиянын. Беге оғылыр бұтын үйретер болуқтап бұт, еді бір критерий бұт, бір критерий бұт, культура үйрек тәліттетігер барын үйренер оғылыры
Саңатарилар осколла хазбидди уйраган салатыгар калилер. Учуталар оны уйранатчилар, олхун астынлылар сөбілядилер. Бұл лақын олар көпті ақылы бұл 1.10 м, бұл 75 сантиметр қырақ олар ғанан лақ. Бұл бұл станок қатырам бұл оғақылы бұл асанка көнер, движенетін атработкалыр, даже музыкальность, ритмичность барды. Бұл қа үнкігі қаяндағаны очыны вердерін ға маңық тұқ тяғаныгын. Нұтылайтты қанаф приоритеті отты болыға дей, жем телефонның үйгірінілерін, ноутбукның Омук инструментнера эре болбакка саган ородный инструмента кырымпа аамаңныгыдын боосколага келле. Оголор бастыгы жейперге теориятын үйрепиттер билигин кырымпаны бээтин тутан кабан оньон көрүн боробалатылар. Нахер гетилер, кенежикти тыгар уйдаран, онда бу кайдагара ары атын саңа сүйрен болан, саңа көрүү болан кинилер. Ого түргенник ылынар эбит. Юхэбилю оғой искусство сколота саңатарилерінен толырақа атчылан оғылар культура салатыгар күскәс айдалырыгар иннеге кәскелбіт өйрақтарын тахама үддюрігар улыхан кылаты уруа. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саха телевидениета, Юхэбилю. Манан бүгінгі тахарын өтімік түйбін, болғымдоға дейін мақтанабыд, көрсе қадері.